Ṣaḥa. Lxir n Sidi Ṛebbi i d-ǧǧan deg ujeǧǧig. Akka tura. Kecmen-iyi-d ɣer dagi, kksen-iyi-tt. Mi ǧǧan-ak-d lḥeqq-ik. Ha? Mazal lḥeqq-ik. Ha. Lukan ur tḥemmel ara ad yekkes kan taɛeqqayin. Dagi d netta i tt-iẓẓan akk di Zi Lmuhub. Netta i tt-iẓẓan. Taṭina. Yeɛni, ma mi lefda yezmer ad d-iɛeddi ssin. Imi tenniḍ iɣenna fell-as Wakli Yeḥyaten. Iṣaḥa, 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 iṣaḥa. Amek i s-yenna akken yakan? A taṛemmant. A taṛemmant. Iruḥ ḥaca ma mmektaɣ-tt-id. Xedmeɣ deg lɛam 1973, wa d-iniɣ daɣen i yigad yettmeḥsisen merra, azul fell-awen. Uqbel kulci, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen. Amezwaru, yeḥzen udrar i nesɛa, yal mi yuɣal d ijerrafen. Muqleɣ-t ibeddel ṣṣifa. Yeǧǧa win ɛzizen, ay arrac n tmurt nesɛa, ḥadremt ɣef umeksa d uḥeṭṭab yesɣaren. Adrar nesɛa-t nḥader, adrar nesɛa-t nḥader ɣef umeksa d uḥeṭṭab. Di tuddar ad t-id-nehder, s lɛahed mačči s lekseb. Ma d win ittun ayen i nehder, win neṭṭef ad t-nɛaqeb. Kečči ay ameksa, ur tesɛiḍ ara ṛṛeḥma deg wul-ik. Teẓriḍ ur ilaq ara ttejra tɣebbeḍ f uḍar-is, ad truḥ ad d-tas nnuba, mkul wa ad inadi laṣel-is. Leḍyur yellan di lexla, mkul wa ad d-yeqqel ɣer lɛecc-is. Wi k-id-yerran Ɛmiruc, wi k-id-yerran Ɛmiruc, am lukan d yiwen wass. Ad truḥeḍ ad tbeddeḍ ɣef ṣṣruj, ad twaliḍ ur nesɛi baba-s, ay yeɣlin ččan-ten lewḥuc, yeɛreq ula d aẓekka-s. Ay adrar Ukeffadu, ay adrar Ukeffadu, a bu nnwaṛ ijeǧǧigen. Ma tecfiḍ asmi nettru s imeṭṭi igujilen, Ṛebbi ncallah ad yecfu, ad tbin tafat iceɛlen, aɣrib yellan ad d-yecfu, ad d-ḥlun igujilen. Ruḥeɣ yiwwas ar lexla, ruḥeɣ yiwwas ar lexla, qqimeɣ seddaw n tzemmurt. Sliɣ i lheffa s wadda, ziɣ d aṣeyyad n tsekkurt. A yemma, a yemma, anida-t baba? Tenna-d iruḥ waɛzizen ɣef tmurt. Nettru, ur neṣbir ara. Yemma, ur ay-d-yawin lqut. Iyyaɣ ad nẓur tifra, tizi Feṭṭala, leɛsuyab izuɣlanen. Iyyaɣ ad nẓur tifra, tizi Feṭṭala, leɛsuyab izuɣlanen. Deg tewrirt ar tkamra, abeḥri yelha, zedɣen deg udrar i weḥd-sen. Ca yelha Sidi Musa, ya mul lbaraka, ya mul lberhan yeqwan. Zger akkin ɣ Iburayen, zger akkin ɣ Iburayen akked imeɣdasen, ur tettu Akeffadu. Tinebdar akked iruplen, ixlijen ɣlayen, tinebdar d Bermatu. Sidi Ɛic ɛeddi Ilmaten, ddhem Imẓalen, Leqṣer, ali ɣer Uɣbalu. Deg Uɣbalu d asawen, d ilmeẓyen, gar warrac d teqcicin. Ttnuren am ijeǧǧigen, imi ara tturaren, deg wul ur sɛan tismin. Ay adrar imezdayen, ḥers fell-asen, yeḥlu illen d amuḍin. Ay abeḥri i d-ihuzzen, ad k-ceggɛeɣ sellem ɣef leḥbab i ǧǧiɣ di tmurt. Ttsellimeɣ ɣef ilmeẓyen, ẓer-ik-id yiwen yiwen, kul wa sbedd-as ɣer tewwurt, ẓur-d widak ɛzizen. Tifr izedɣen, azellal d aɛessas n tmurt. Walaɣ leɛǧeb di ddunit, mi teḍra twaɣit, awal yuɣal d lmuḥal. Ayen yelhan nerra-t diri-t, ur nettḥezzib i tmeddit, mi d-nuki ifut-aɣ lḥal. Nruḥ neǧǧa tanaṣlit, mi neɛbed tirgit, nettwet s uɛekkaz n wuzzal. Tidet, tidet tuɣal d lekdeb, lḥeqq yeddebdeb, ilejda iruḥ yeǧǧa amṭiq-is. Acḥal netta yetɛetteb, deg umṭiq yegrared, ččan ula d aɛwin-is. Ass-agi zzman yexreb, kulci yetteddu s lekdeb, ur yeɛqil ḥedd iman-is. Awal yuɣal s leḥmeq, awal yuɣal s leḥmeq, yufeg iɛelleq, yewwi-d ccwal d imeṭṭi. Deg igenni iɛella yebraq, ur yeǧǧi iṭij ad yecraq, mi iḥuzem d nerkuli, ay, ay, ay. Acḥal i yuɛer lfiraq, s lemḥibba nectaq, ayen ɛettbeɣ iruḥ d akerfi. Iɣaḍ-iyi wayen xedmeɣ, iɣaḍ-iyi wayen xedmeɣ, si temẓi-w nɛettabeɣ, xeddmeɣ lxir i medden. Ṣṣbeḥ mi ara d-kkreɣ, d afellaḥ ad kerzeɣ, zerɛeɣ timẓin d yirden. Tura mi cabeɣ meqqreɣ, ɣer rrif ttwaɛezleɣ, ttun-iyi lxir-iw yemdanen. Mi ruḥeɣ ǧǧiɣ rrkab, d aqerruy-iw icab, temẓi-w tɛedda d abeḥri, wwteɣ di leɛqel-iw iɣab, mi yi-ǧǧan leḥbab, mi d-qqimeɣ i weḥd-i, wwiɣ d ubrid uṭellab, ay ɛreq-iyi ṣṣwab, nnan-d abuh abuh, d ayen teǧǧa-k terni. Iɣaḍ-iyi uxxam n jeddi, anda i d-luleɣ nekkini, menwala iḍebber fell-as. Iɣaḍ-iyi uxxam n jeddi, anda i d-luleɣ nekkini, menwala iḍebber fell-as. Cfiɣ-d i tgejdit-nni, anda yettɣama jeddi, d argaz i yesɛan tissas. Ay ifuk lxir n zik-nni, beddlen-as kulci, sdermen-t ɛawden-as lsas. Wi k-id-yerran a jeddi, ad teẓreḍ kulci ay yeḍran deg uxxam-ik. Tigejdit anda tettɣamaḍ keččini d warraw-ik. Ihi, uqbel kulci, uqbel ad fakeɣ, ad sreḥmeɣ merra inaẓuren, yigad yemmuten, mačči yiwen ad t-id-adreɣ, win ttuɣ, mačči d yiwen ad t-id-iniɣ, walakin ad sreḥmeɣ merra inaẓuren i yemmuten, wigi d ayen i ssneɣ nekki, d ayen i d-ufiɣ, Ṭaleb Rabaḥ, Awcic Belɛid, ad yeɛfu, Awcic Belɛid, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Si Muḥend Ben Ḥanafi, ad yeɛfu Rebbi fell-as. Yeɛni, Mulud Ḥabib, mačči d yiwen ad t-id-adreɣ, ad yeɛfu Rebbi fell-asen, u ad t-ig Rebbi n ṛṛeḥma. Ma d igad i yellan, ad sen-nefk tuɣzi n leɛmer. Ad sellmeɣ aṭas, aṭas ɣef ccix unaẓur ameqqran, Akli Yeḥyaten, Kamal Ḥemmadi, seg les années-nni i lliɣ nekki kecmeɣ ɣer l'idaɛa, en 71, 72 d tasawent, d wigi i ufiɣ dinna. Wigi sɛan ismawen, ttwassnen, nekki, ahat isem-iw ur yettwassen ara aṭas, aṭas, yeɛni, aṭas inaẓuren i ɣ-iruḥen, même ussan-agi, kul yiwen s yisem-is, ad yeɛfu Rebbi fell-asen, ad teg Rebbi nnas ṛṛeḥma, u ttmenniɣ, u ttmenniɣ, u ad d-iceyyeɛ Rebbi ṛṛeḥma i tmurt-agi-nneɣ, ad yekkes Rebbi akk lehlak-agi. Ur tettuyeɣ ara, ur tettuyeɣ ara leḥbab-nneɣ, aql-aɣ dagi, deg Feṭṭala, rrif n Sidi Musa, ad d-yenfeɛ Rebbi s lbarakat, ur tturiɣ ara imeddukal-iw merra i yellan deg taddart n Tifra, ur ttsellimeɣ d asefru i d-nniɣ i la vallée-agi akk i seg Sidi Ɛic, Feṭṭala, kada, ttsellimeɣ akk fell-asen. U ttsellimeɣ merra ɣef Leqbayel anda ma llan, ama d widak yellan deg tmurt, ama widak yellan deg lebḥer akkin, ad sen-iniɣ azul fell-awen, u ttsellimeɣ-d fell-awen. Wassalamu ɛlikum.